Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay drama ita ket manipod kanipagayam tayo a Leslie ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Leslie. Siyak ti inauna kada kami atalo nga agkakabsat. Nakurapay laeng ti adda a panagbiag mi. Ngem oray no kasta, inarapaap ko met ti makaturpos iti kolehyo. Tapno inton makatrabaho ak, matulungak met dagiti kakabsat ko, kastameten dagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta saan a napasamak. Ngamin, idi adda akon iti third year college, nagsikugak. Nalaos ti pungtot ti amak. Maawatak ti riknana. Ngamin, pinangnamnamak ida iti awan. Aginggaan nagdan na kami kani Francis, ket naaddaan kami iti dua nga anak. Dito'y kung arodan arugyan ti ag salaysay. Anya nga iti plano ni Francis iti biyag na Leslie. Duan ti anak yaw. Nga maging gaita. Awan pa'y laing trabaho na. Wan nga rin, tatang. Ayan nanti Karina iti. Ngagsapul iti panggedan na apaman ngagpasngay ka. Awan mat nga rin masapulan na trabaho, tatang. Talaga nga awan Tadimot nga minagsapsapol. No igaid na lako mati agsapol, di makasapol kuma. Saan mataad ado mati sa una, ngem ti aramid na. Bayan nyo, tatang. Kasaritak tumanan ni Francis. Awan lat ang mukaw. Sigurado ak ana ito lang nan ti kinasadot na. Nakarkaro pa ikit din asumadot inton addakan to ni Jay abroad. Sigurado hayahay taon ti biyag na. Taday tantulangan agaw-awat iti dolyar ti aramidan na. Ni tatang mat. Pudno mat. Day tala agil ilan ti kukuin na. Di na pa'y ammo matitumulong. Mangan maturog lang ang aramidan na. Nagdakila na karne, ngam napakla na sa daw. Suron kon! Kurt, kumusta nga'y matinapanan nyo ije Manila, Leslie? Okay lang, mat. Urayan mi lang ti ibagada nga schedule ti flight mi. Ay kat mayat nga rod ano kasta. Nabiit mati pa nang iproseso yo kadagiti papeles yo. Sana kas kadagiti daduma amano abulan sa dan tumakapan. Wan, talaga ka nung amin anapaspas ti agency ang nag-applyan mi. Nang runa kat basit kami laang. Saan akas kadagiti daduma nga aduda nga aplikante. Adamat nga rod pagmayatan na no basit kayo tanalaklakada nga iproseso ti papeles yo. Wan Agan-anad kanto nga rod jaya. Ay wanam ti bagim, tanarigat no agsakit ka. Wan, awan rumbang apagtanagam. Kabailak ti bagik. Da kayo ket di ati agan-an na ditoy. Di mo baybay ang nagiti doang anak ta. Wen, unay kalakit din aya. Di ka agdanag, ta siya kunti makaammo kadakwada. Imayak ta umay ko ibilin dagiti aga-amak kada kayo nanang. Nang rona dagiti doang anak ko. Kaano aya ti flight mo, Leslie? Inton umay alawasan nanang. Iso nga agpa-Manila akon inton Domingo. Ay Kurt, agan-anad kanto nga ron ijay anak ko. Di mo liwayan ti kumararag iti apaw. Wala nang, katagyaman Uray da kayo agan-anad kayo mat itoy. No dagiti anak mo, awan rumbeng apagdanagam. Da kamain ni tatang mo ti makaammo amang kita kadakwada. Agyaman nanang.
Bilinam to ida. Tanukas di nga awan at aramiden da dita balayaw, umalatiw da dito'y balay. Ibagam kadakwada nga umay da maturog dito'y balay, uray sak paminsan laang. Nanang, ibagak day ta kadagiti anak ko. Naalam ka din ti impaw it ko akwar tayo. Wen, katagyaman ako na, Leslie. Ti kwarta da nanang ngay, intad mo ka din. Wen, kagap-gapok lang iti balayda. Intad ko amin ang kininanang. Isuntun ti makamo amang tad kadagiti kakabsat mo. Agyamanak Francis, pasensya kan numabingbingay pa ilaang ti ipaw it ko. Masapul at tulungak mat ngamin dananang, kas tamad tandagiti kakabsat ko. Wen, awan pa rin ko titi dayta. Noan niya ti adda, di iso ti pagbibingayan mi. Tinapateg, adda, narigat no awan. Agano sakatan awan mat nga rod trabaho. Sa dino ti ayan dagiti ubing, kasaritak kumamat ida. Pinanawak ida iti balay dananang. Ijay da ka no maturog. Sige nga rod, taawagak man ni nanang. Kailiw kumat ngaminan dagiti anak ta. Kasaritan mo't ida, tapno saan da ka amalipatan, Leslie. Sige nga rod, baliwan tan tumanente agsarita, Francis. Bye! Nakaluto akon bakit? Ingkayabanan na giti ubeng tamangan tayaon. Anya nga iti inlotom asidaan tayo, lakay. Nagpartiya kiti native amanawk. Sinagpawa kiti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nagimasan no kasta, lakay. Ay talaga na imas bakit. Nang runa ket siya tinaglutaw. Inggi sa kiti ano alaya. Iso asigurado anabanglo. Ado mga rodan ti kanan dagiti apo ko ta ano kasta. Ay kitwen mala. Ay abamit langin da Elias Kenrisa. Tagsasango tayo na magaan. Wan lakay, mabiit laang nga raw ta ayabak ida. Sige bakit. Tay dasar kumitad di pangrabyan tayo. Oh, kumusta kayong tatang? Kasi ti Diyos, nasaya at kami madlata anak ko. Si Kagay, kumusta ka matandita abroad? Okay, akla ang matatang. Oray ka sa ti kinarigat na. Ano sak, tapno adag pa ay iti pamilyak. Kan tapno mapurwakan kayo oray saggabasit. Ba nagapagyamanan mi unay anak ko. Di mo ibagbagabasit, tadakkel ti may tultulong mo kada kami. Nang runa kadagiti dua akakabsat mo. Awan anyaman na tatang. Obligasyon ko timang tulong kada kayo. Kat ulitak manan ti agki daw iti pamakawan. Gaputa na sapak ang nagsikog, kan nakiasawa. Gapo iti dayta, Jakon na tungpal ti arapaap ko ang makaturpos ko maiti kolehiyo. Ay na, may amon dayta, tanapalabas ay. Tinapatag ita, kat tiyagda ba? Hagsing-singpad ka dita, anak ko. Di ka kumagararami diti ba, naga mabalin mo apakay sagmakan. Nang runa, kat adda ka dita adayaw. Wan tatang, kat agyaw manak iti kanayon apan ng palagip yu kanyak. Ay na, nagbiit at talaga ti panawan. Kasladyak na pupuutan ti panaglabas ti Aldaw. Danda ni gaya man malpas ti kontrata. Oray kaskas ano, dakkel mat apagyamanak. Ngamin, nakatumpungak itinaanos kan nasingpat nga amo.
Tangay kaya't damat nga irinyok ti kontrata. Kasaritak ida. Tano mabalin, agbakasyonak pa'y iti uray may salaang abulan. Kailiw ko nga minan dagiti anak ko. Sorpresa akman ida. Agawidak ajak ipakpakaam mo. Wan, kasta ti aramidak. Naulimak mat dita balay. Awan samad tao. Ang mga nuad dadalaang dita unag. Wano, napandalaang iji balay dananang. Nakalakmat. Sa dino ngay nga tatiayan ni Francis. Rimura nga ta. Francis! Francis! Surprise! Leslie? Juan, siya nga rod. Leslie? Oh, apay kasta tilangam ang nakakita kanya. Kas kamula nakakitan iti alalya iti kasta alangam. Kwa? Oh, apay di nakadipastrikan, Francis? Kwa? Francis, honey! Asino ti kasarsarita? Anya ti kayat asawan day tayo, Francis? Kwa? Leslie? Asino ti kasarsaritan ko na, Francis? Ada ka di sa nga ilit? Oh, you... Leslie, dinggan ako agpalawag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo pa, Francis. Oh, nitorupang! Bitakan! Kat balaagan ka. Di mon gamdan ti sumurat. Tamangan no saan laang aday to ti maramanam kanya. Leslie! Agsubli ka ditoy! Leslie! Tiyawanan bain na lalaki. Isugaya mabaybayan na dagiti anak yun dito'y balay. Ang tagayam, hadda milagro nga arambidan na. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Makita mi tatibungan natin. Husto na itan lakay. Apoy Di mo na yun ang ti pakasairan tirik na ti anak ta. Sa dino ti ayan na dya, Francis. Tekak man iti pagnakman na. Ay na, agparbang ka kumalando. Pangaasem. Pagkalmaan kumalaang tirik na. Ay saan? Marwam na dya lalaki. Masapul nga ikak iti pagnakman na. Payman! Labdan yun ni tatang nanang. Landaw! Agsublay ka dito! Landaw! Ano sa nyo pa ang dagiti anak ko, nanang? Da kayo pa ang tipangital ka kadakwada. Awan parikot iti dayta anak ko. Di ka agdanag ta saan mi abaybay ang dagiti anak mo. Agyaman nak nanang. Masapol ngamin nga agsubli ak ijay abroad. Ta nakapirma ak matan iti kontratak. Katuan agan anus ka. Ta para mutlaang mat ka dagiti anak mo ti iya adayong. Wala nang. Nagrikat. Nga masapol nga aganusak para kadagiti anak ko. Basta ti kanayon nga ibilin ko ken ka. Di mo liwayan ti kumararag kini Apo Diyos. Isulaeng ti agbalin akalasag mo. Kabayatan ti kaadam iti adayaw anak ko. Wala nang. Katagya anak manan. Gapot adi kay maumuma amang palpalagip kanyak. Awan anyaman na anak ko. Pagrebengan mi dayta kas naganak mo. Agan anad ka ijaywan. Wala nang. Sana bale.
Kanayunak to ti umawag kada kayo. Nagalasmat at talaga ti ugali jay asawa man niya, Francis. Ha? Agasa man, taimbati naman gaya man dagiti anak yo. Imbes kit di nga iso ti mga iwan kadakwada. Saan mat, tapinanawan na kit di ida. Kita tamangan mat no adda sa balya subsublan di asawa mi jay abroad. Auntie Helen. Ay, pasensya ka na kaanakan. Madin sa di na isawang kumay papan iti asawam. Ay, ina dagiti anak mo kunak manlaangan. Saan kayo pa'y matgayam nga agasawa? Ta saan kayo pa'y matgayam nga nagkasar? Ko, auntie. Nga ba, mom? At damat kapkapoy mo anya. Ha? Di mo rabang nga intulok nga agyan dagiti anak mo iti puder dagiti dadakkel ni Leslie. No siyak ti sika, mapan ko alaan nida. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Auntie Helen? Sika ti ama, iso arabang nalaang nga rod, asika ti mga iwan kadagiti anak yo, Francis. Auntie. Imbati na nga rod idinkan ka, tapi manaw akon di abroad. Ita, inala na nga agpaiso, ngam adamot iti puder dagiti dadakkel na. Pinanawan na mo laang. Ay, talagang awan ser bijay asawam, Francis. Isublim dagiti ubing kadagiti dadakkel ko. Tanusan, agdarumak. Idarum ka, Francis. Di mo mabalin nga aramiden dayta. Ngamin, siyak ti ama dagiti anak ta. Di makkel da kanyak. Siyak ti nangay aywan kadakwada kabayatan ti kaawan mo itinumano atawan. Wan, adda akon dita. Ngam siyak ti inada. Siyak ti nagsakripisyo para kadakwada. Iso asyak nga rod ti adda karbangan na kadakwada. Ha? Kan maysa, kasanong nga rod ida ang mabiyag kat awan matrabahom. Anya nga iti serbi na nga da ka dita abroad. No saan da kami apaw itan ita kadagiti anak mo. Ha? Pauitan kayo? Tapno mairaman ti kabit mo nga agnumar kadagiti pagrigrigatak kasta ka di? Francis, sa anak abulsak, sa anak atulang, kang runaan iti amin, sa anak adang nga tapno aramidat ti kasna. Leslie. Isublim dagiti ubing ijay ayandananang, tanusan, talagang awagak ni kapitan, ket iyuman ko ken kuana da iti abanag. Leslie, pang-asim. Pagsaritaan ta kuma daytoy abanag. Di mo kuman paabutin pa iti barangay. Nakababain. Amo matgayam ti agbain, Francis. Leslie. No pinanunot mo kumaidi dayta, sakbay ang nagbabae ka. Di awan ko matikastoy aparikot ita. Wanen, basol kon ti amin. Sorry. Sorry, Mat. Ngam ulitak. Sa anak adang nga amang takawan manen kan ka. Basta isublim dagiti ubing iti ayan dananan ko. Tanusan, idarong ka. Nalawag mo't siguro day takan ka, Francis. Naalayo ka din ti impaw it ko akwar tayo, nanang. Ay, wait. Nagkuyog kami kini Elias. Nagpalingki kami meten Nasaya at ba't nga rod no kasta, nanang. Manipod ita, da kayon ti pagpawitak. Iso ada kayo meten ti makaam mo amang i-budget iti kwarta nga ipawit ko. Ay ket ada kang kadayta anak ko. Pagyamanak unay no siyak titalkem. Ay wanggayam. Imay manen ni Francis idikalman dito'y balay. Nabarbartek. Agpuka-pukaw dita arubayan. Taapay ka naman, nanang. Jak amo Alaan na kano dagiti ubeng. Ta iso kano ti adda karbangan na. Anya? Dandani nga rodrumbar ni tatang yu amapan ko mamang papanaw. Ang amlinaplapdan may. Ta amangan no agkin nabilda. Aging gaana uma ket pimanaw mo laang ni Frances. Ay, una yan day ang tao. Talaga adi pa'y lang agtal na. Kaya't nan samanin ti maipabarangay.
Alabay amon anak ko. Di mon panunutan day ta abanag. Igaud mo ki diti ag trabaho dita. Da kami ti makaamu ang makisarita kini Frances. Sige nanang, agam diyo ititid dagiti anak ko kankwana ah. Numasapol nga agpatulong kayo kin ni Kapitan, aramidan nyo. Iti kasta, agtalnamot tanday ta Francis. Ita Miss F, danda ni manen malpas ti kontratak. Ngamkas iti sigod, masapul nga agrinyo akmanen para iti masakbayan dagiti anak ko. Ket planok manen ti agbakasyon tapno makadennak dagiti anak ko nga uray iti apagbiit laeng apanawan. Ket iti panagawid ko, agawidak saan akas asawa, no di ket kas maysa nga ina nga agsaksakripisyo para kadagiti anak na. Ket si papanakkelak amang ibaga, asyak ti mangbibiyag kadagiti dua nga anak ko. Nadamag ko ang nagsinametten ni Francis ken ti babae na. Awan metten planok ang makisinnublianan pay kenkwana. Jakon kasapulan ti sorry wenno anyaman a pasensya manipod ka ni Francis. Ti kasapulak ita ket dagiti anak ko. Tano makitkita ken makasarsaritak ida umanayen aragsak ko. Ngamin, isuda ti inspirasyon kong agtrab-trabaho dito'y balasyo taaw. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Panagkunak ket hustulaang met ti inaramid mo. Saan arumbang nga ibantay mo ti bagim iti kasta a klase ti lalaki. Naimbaglakit di, ta saan kayo pay gayam ang nagkalaysa. Alakat igaod mo nga rod ti mangged. Uray adda ka di ta adayo, di mo lat taliwayan a palagipan dagiti anak mo. Surwam ida nga agbalin a nasayaat nga anak. Kang ronaan iti amin, surwam ida nga agbuteng iti Diyos. Alakastan pagayam, Leslie, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.